Un o'r band fi yw yr Angen, a ni'n dod o Abertawe. Ni wedi ffurfio nawr yn byti 3 blynedd, 3 blynedd. O'n i'n lwcus o'n i wedi ffurfio oherwydd oedd tri o'n i fi, Jack a Jamie, mewn yr un dosbarth cyfrestru. Fi jyst i ddechrau chwarae gitar. Wedyn gwnes i ymuno fe yn wedyn. Desperate. Ail tro ni recordio, neu trydydd tro ni recordio, ond tro cyntaf fan hyn, really good, ni'n hapus iawn, credu. Mae llawer o bandiau sy'n neud y trumpet thing, piano, fel Dewey's on Dr. Gonzo. They're really good, by the way. Mae cerddoriaeth Cymraeg eisiau band fel ni. Mae'r can neu hun yn eitha gwahanol. Wel, oedd y blwg o Ecdau wedi dweud bod e'n gwell na popeth nhw chwarae Ecdau. Gweld yn fyw, so oedd hwnna'n pretty good. Mae Jack di ysgrifennu'r can, a fi credu mae'r adeilad y can yn, fel ni'n cael ei dweud, bod e'n eifed iawn. A ni'n teimlo fod e'n, ni ffili meddwl am unrhyw bandi Cymraeg sydd yn dod o falle rhywbeth fel hwnna i'r ford Cymru. Dyma cipolag o Nawr Mae Drosto. Joiwch.